السلام عليكم. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. أتمنى أنكم بخير وبألف خير وبصحة جيدة. أتمنى أنكم تشاركوا هذا البث المباشر مع الأصدقاء نتاعكم. سي دو بارتاجي les amis. C'est de partager un maximum, même si bon, je sais qu'il est un peu tôt, peut-être que les gens dorment, même si normalement il faut aller travailler. C'est vrai que c'est les vacances aussi. Voilà. مرحبا بكم، ان شاء الله راكو بخير. ساعة سعيدة أننا نلتقي مجددا في هذا البث المباشر. تحية كبيرة للشعب الجزائري الأبي داخل وخارج تراب الجمهورية الجزائرية الديمقراطية الشعبية. 2.4 مليون كيلومتر مربع، ونتطلع بطبيعة الحال المزيد هي الأراضي الجزائرية متواجدة شرق واد ملوية، والتي ستعود بإذن الله إلى حضن الوطن، لأنها أراضي جزائرية قطعت من المستعمر الفرنسي وستعود لهذا الوطن المفدى الجزائر العظمى. تحية كبيرة لكل الشعوب الحرة في العالم. وعندما نتكلم عن الحرية نستثني بطبيعة الحال بوسبير، لأن إذا كان يعني صدقوني خوتي أعزاز، لو كانت الحرية مطر، يعني لو كنت تشوف يعني بوسبيري يخرج البارابلي باش ما تقيسوش الحرية. هذه يعني حقيقة مؤلمة، لكن هذه هي الحقيقة. تحية أيضا للشعب الفلسطيني الشقيق والشعب الصحراوي الشقيق، ونقول لهذين الشعبين الشقيقين العزيزين أن طريق تحرير القدس يمر حتما وبالضرورة عبر تحرير العيون، لأن من يحتل العيون هو نفس الكيان الظالم والغاشم والقمعي الذي يحتل القدس. في الأخير تحية كبيرة للجيش الوطني الشعبي، سليل جيش التحرير الوطني والعمود الفقري للدولة الجزائرية. تحية عاطرة لجميع أسلاك الأمن بدون أي استثناء، درك وطني، شرطة، جمارك، أمن داخلي، أمن خارجي، أمن الجيش، استعلامات عامة، وأيضا الحماية المدنية. ونقول لكل هؤلاء الأشاوس والأبطال أننا نقبل رؤوسهم ونقبل أياديهم القابضة على الزناد حماية لهذا الوطن الغالي الجزائر الحبيبة. J'espère que vous allez bien. Je ne sais pas si on a un public arabophone ou francophone ce matin. Je ne sais pas si vous comprenez ou vous ne comprenez pas. Al-Khair, Oncle Sam. Oncle Tsirit. Tamtouf al-Ali. Voilà, comment allez-vous? Ben, il est 8h20 en France. Renard de surface. Sabah al-Khair, Khoya Aziz. Sabah al-Khair, Renard. Ah, Zartna Baraka, ça fait plaisir. Attends, je vais te faire monter, toi. Fais monter, Renard. Allez. Ah, j'aime bien Renard. Wallah, je l'aime bien. Hamza, je vois aussi qu'il y a Hamza qui est avec nous. Salut Hamza. Donc le sujet d'aujourd'hui, c'est la guerre des sables. La guerre des sables.
C'est la guerre des sables. Donc, effectivement, donc on a parlé hier et on a même écrit un article qu'on a diffusé en plusieurs langues parce que il y a beaucoup de mensonges hein, qu'on entend, on va dire, ici et là sur cette guerre des sables. Euh, et quand vous regardez côté marocain, il y a des récits, des légendes urbaines, on va dire, des choses que les Marocains répètent de génération en génération, des mensonges. Hein. Donc on peut entendre par exemple que le roi Hassan II aurait pris le thé à Oran. On apprend que c'est l'armée marocaine qui a battu l'armée algérienne. On entend beaucoup de conneries. On entend beaucoup de conneries. Et je vous ai partagé un témoignage capital d'un soldat marocain qui a été capturé à Hassil Baïda, qui éclaire, qui éclaire, qui éclaire sur les circonstances de ce qui s'est vraiment passé. Hein, parce que le premier mensonge marocain, et vous allez comprendre pourquoi est-ce qu'ils insistent sur ce mensonge, c'est de dire que c'est l'armée algérienne qui a attaqué le Maroc. Hein, le Maroc, ils étaient peine tranquilles, ils voulaient rien à l'Algérie, et c'est nous qui les avions attaqués le 1er octobre 1963, alors que on sortait d'une guerre qui a duré 7 ans. On n'avait même pas de blindés, on n'avait pas d'avions de chasse, on n'avait rien du tout. L'Algérie n'avait pas d'armée régulière. Les balbutiements de l'armée régulière algérienne, ça a commencé en 1964 à peu près. D'accord. Donc, avant 64, on n'avait pas vraiment, c'était toujours des unités légères. T'as les maquisards, Moudjahidine, et d'ailleurs, c'est eux qui ont fait la guerre de 63. C'était les Moudjahidine qui étaient avec un armement rudimentaire. Donc, c'est le Maroc. Donc, aujourd'hui, quand vous regardez, par exemple, vous demandez à un Marocain qu'est-ce qui s'est passé la guerre des sables, il va vous dire c'est des Algériens qui nous ont attaqués et on s'est défendu et on vous a mis une tannée, on est arrivé à Oran. Donc, le témoignage que je vous ai essayé de partager, les amis. Oui, il y a le colonel Mohamedou Hadj, il a eu un rôle très capital pendant cette guerre. Et on va parler du rôle de Mohamedou Hadj, effectivement. Donc, ce qui s'est passé, ce que dit ce témoignage, hein, que vous retrouverez, que vous allez retrouver sur X. Hein, allez sur X, vous allez trouver ce témoignage d'un blessé, d'un prisonnier de guerre marocain, qui explique que c'est que on va dire que les chefs, les généraux marocains ou les colonels marocains ont demandé à des unités de l'armée marocaine de stationner à Tinjoub et Hassil Baïda, qui sont des territoires algériens. Et voilà. Donc, effectivement, ce qui s'est passé, c'est que le 1er octobre 1963, l'armée algérienne découvre des unités de l'armée marocaine en train de faire des campements pour une occupation durable au niveau des localités de Tinjoub et Hassil Baïda. Donc, ce qui se passe, c'est que le 7 octobre, l'armée algérienne envoie un capitaine pour demander à ces gens-là, à ces Marocains, de quitter les lieux. Donc, il leur a été gentiment demandé de quitter les lieux parce qu'ils se trouvaient en territoire algérien. Les Marocains ayant refusé de quitter les lieux, d'accord, le 8 octobre 1963, il y a eu une attaque d'envergure sur Hassil Baïda et Tinjoub. Je ne suis pas sûr que c'était le même jour. Hassil Baïda, c'est sûr, c'était le 8 octobre. Et là, il y a eu effectivement beaucoup de morts côté marocain. Avec le campement Taham, le poste avancé de Taham, il a été détruit. Il y a eu des morts et il y a eu des prisonniers. Et la personne là dont je vous raconte le témoignage, c'était un des prisonniers
de ce campement de l'armée marocaine à Hassil Baïda. Donc voilà ce qui s'est passé. Après, il y a eu une guerre et le cessez-le-feu, je pense qu'il y a eu le cessez-le-feu en février 64. Donc ça a duré quelques mois. Il y a eu des combats acharnés. On a vu même, il y a des vidéos qui sont toujours disponibles sur YouTube du roi, du sultan ou du roi Hassan II qui pleurait. Hein, on a des vidéos de Hassan II qui pleure comme une petite femelle en implorant la clémence de l'armée algérienne et qui explique que Figuig est sous un bombardement violent de l'armée algérienne et que l'armée algérienne a même réussi à pénétrer dans plus de 50 kilomètres à l'intérieur du territoire marocain, atteignant la région de Isch. Ça, vous pouvez le voir sur YouTube. Donc, quand on regarde du fait qu'il y a énormément d'Algériens au Maroc. On regarde l'issue de cette guerre, que le Maroc a pu chuter les frontières, parce que l'objectif du Maroc, donc, c'est de, comment dire, c'est de terriner un fait accompli. Le Maroc a attendu lâchement le pas de la France. Donc, dès que la France est partie, ils sont venus. قال لك هذه تنجوب وحاسل البيضاء c'est des territoires marocains, donc on les occupe. يعني كانوا حابين يتشكروا علينا. Et je pense que Hassan II ne s'attendait pas à ce que l'armée algérienne réponde. Il voulait faire ce qu'il a fait quelques années plus tard au Sahara occidental. Mais les Algériens, هذا الله يفتح اختك. لكن والله ماني فاهم هاد الناس هذا. نهضر كيما نحب، نهضر بالفرنسي، نهضر بالعربيه، بالقبائليه، نهضر كيما نحب. فهمت؟ et on parle en français يعني باش نكشفوكم مع الفرنسي. Parce qu'on on sait que le Marocain, il a un complexe d'infériorité vis-à-vis de son maître français, son maître et son employeur français. Donc on fait des lives en français يعني باش نوريو الوجه القبيح نتاع نظام المخزن، الكذب والتضليل. هذا ما كان. ولا ما عجبكش الحال خبط راسك في الحيط. Oui, Souda, docteur Demir, il a fait, je pense, 2 vidéos. Il a fait une vidéo en 2 parties, mais je peux vous dire modestement et humblement que j'ai été la première personne sur YouTube à faire une vidéo sur la guerre des sables et d'expliquer ce qui s'est passé. Parce que ma vidéo, elle date de 5 ans. On a fait une vidéo qui elle est toujours sur YouTube. Vous pouvez aller voir. Voilà, donc on a parlé effectivement de la guerre des sables. Le docteur Doumir, il a fait un travail, mais Belgasem Merbah a été la première personne qui a parlé de la guerre des sables sur YouTube. Voilà, sur YouTube, il y a même un article en arabe, en français, en anglais, en espagnol et même en russe, d'accord, qui parle de la guerre des sables et de ce qui s'est passé, le vrai récit, pas les conneries des Marocains. قال لحقنا الوهران شربنا التاي ومن بعد Hassan II il a décidé de revenir en arrière. C'est des histoires à dormir debout. C'est des histoires à dormir debout. Mais tu vois, c'est des histoires que seuls les Marocains peuvent croire. De toute façon, ils ont bien cru que leur roi a pissé dans un réservoir de kérosène. C'est ce que croient les Marocains. Les Marocains croient que leur sultan Mohamed V, quand il revenait de Madagascar, qu'il y avait un vol Madagascar-Paris, qu'en plein milieu du vol, il n'y avait pas assez de kérosène. Le pilote, il a prévenu Mohamed V, il lui a dit, bon là on est un peu dans la merde, il n'y a pas assez de kérosène. Ben Mohamed V, il n'était pas paniqué, قال لك
خرج الريزرفوار وراكم تعرفوا الى uriné dans le réservoir. قال لك qui voulait attaquer Mohamed V, et dès que le lion il a vu Mohamed V يعني ركع له. Voilà, le lion ركح. Voilà, c'est des gens là غالب عليهم ولا كاين في المروك jusqu'à maintenant ils le disent, ils ont même fait un film dessus. قال لك شفنا محمد V في القمر, ils ont vu Mohamed V dans la lune. Voilà, donc c'est des gens, vous savez, quand vous prenez trop de drogue, vous pouvez tout croire. Voilà, donc c'est normal, ils peuvent leur faire croire que l'armée marocaine est arrivée à Oran, qu'ils ont pris le thé à Oran, après ils sont revenus. Voilà. Voilà, comme s'il n'y avait rien du tout, alors qu'au même moment qu'ils prenaient le thé à Oran, tu avais Figuig qui était sous les bombardements et l'armée algérienne qui était à 50 km à l'intérieur du Maroc. Voilà. Donc voilà, donc cette histoire de la guerre des sables, et d'ailleurs, là je vous parle du témoignage du soldat marocain, vous pouvez toujours me dire que le témoignage est faux, etc., même si le témoignage, il est vrai, c'est les archives de l'INA, l'Institut national des archives français, mais on a des documents encore plus intéressants. On a des câbles, il y a des câbles de la CIA à partir de l'ambassade américaine à Alger et aussi l'ambassade américaine à Rabat. On a des câbles de la CIA qui expliquent ce qui s'est passé heure par heure. Voilà. Et quand on regarde ces documents, on voit bien que c'est l'armée algérienne qui a eu le dessus. C'est l'armée algérienne qui a eu le dessus. Et la honte pour le Maroc, c'est que le Maroc, qui avait une armée entre 56 et 63, le Maroc avait 7 ans pour se préparer. Et il s'est préparé, il avait des blindés, il avait des avions, etc. Et même avec ça, il n'a pas pu se débrouiller tout seul. Les Marocains ont fait appel aux Français. Les Marocains ont fait appel aux Américains, aux Israéliens pour les aider. Et c'est pour ça que quand on regarde certains récits des Marocains qui ne comprennent pas pourquoi les Cubains sont venus nous aider, bah encore heureux. L'Algérie, en 63, elle a fait face à une coalition occidentale contre elle. Il n'y avait pas que le Maroc, il y avait la France qui était avec le Maroc. Il y avait Israël qui était avec le Maroc. Donc il était normal que l'Algérie fasse appel aussi à ses amis. Surtout que l'Algérie n'avait pas d'armée à l'époque. Et je prends un moment pour remercier nos frères cubains, parce que les Cubains ont eu un rôle décisif pendant cette guerre, où ils nous ont vraiment aidés. Voilà. Donc cette guerre, quand on regarde ce qui s'est passé, c'était un échec total pour le Maroc. Échec total. Échec total parce que c'est le Maroc qui a commencé cette guerre et pas l'Algérie qui a commencé cette guerre. Et le Maroc n'a pas réalisé ses objectifs. Le Maroc voulait prendre Tindouf, la wilaya de Tindouf et la wilaya de Béchar. Il n'a pas réussi à le faire. Donc, en termes militaires, bon après il n'y a que les militaires qui peuvent comprendre ce que je suis en train de dire, quand vous commencez une guerre et vous ne réalisez pas vos objectifs stratégiques, ça veut dire que vous avez perdu. Donc le Maroc a perdu la guerre des sables. Voilà. Vous posez la question à n'importe quel militaire, vous lui dites voilà, c'est l'armée marocaine qui a démarré la guerre, ils n'ont pas réalisé leurs objectifs, ça veut dire qu'ils ont perdu. Et c'est pour ça que le Maroc insiste, là aujourd'hui, dans la bataille du narratif, les Marocains insistent sur le fait que c'est l'Algérie qui a attaqué. Pourquoi? Parce qu'ils savent qu'ils n'ont pas réalisé les objectifs. Donc s'ils admettent que c'est eux qui ont démarré, ils admettent la défaite. Vous voyez? Donc on en est là. On en est là avec les Marocains, bon, qui ne discutent pas l'issue parce que les frontières, elles ont légèrement changé au profit de l'Algérie.
Le Maroc n'a pas eu de, on va dire, de gain territorial. L'Algérie, elle a un peu changé les frontières au niveau de Isch, etc. Bon, mais ça, c'est un petit détail. Euh, mais voilà, donc le Maroc a perdu cette guerre. Voilà. Et c'est là où, où je dis, je l'ai dit depuis un moment, le Maroc, en tout cas l'armée marocaine, est la seule armée des terres et gagne des guerres en même temps. Ils disent qu'ils ont gagné la guerre, mais en même temps, ils ont perdu des terres. Et vous avez vu ce qui s'est passé il n'y a pas longtemps, on a viré des gens de Isch. Et ça, c'est un résultat direct de ce qui s'est passé en 63. D'accord, donc voilà, donc moi, je comprends pas ces Marocains. Donc si pour eux, gagner les guerres, c'est perdre des terres au profit de l'Algérie, ben, j'espère qu'ils vont gagner tout le temps leur guerre. Voilà, donc ils gagnent peut-être leur guerre psychiatriquement ou psychologiquement, mais nous, ce qui nous intéresse, c'est la terre. Et la terre, pour l'instant, c'est nous qui l'occupons et c'est nous qui vont encore davantage occuper plus de terre. Parce que vous allez encore gagner des guerres de manière imaginaire, mais nous, on s'en fout. معليش يعني من حقك تحب تربح الحروب يعني في الخيال نتاعك يعني ما كاش مشكل. انا وش يهمني هي الارض، لان الارض هي العرض والشرف. فوالا انت ما عندكش شرف وانت ما تحافظش على العرض نتاعك، وبالتالي ما يهمكش انك تخسر الاراضي وما تخسرش الاراضي. الطرف الجزائري ما يخمش كيما نتايا. حنا البلوز امبورطون بور نو سي با هذه لا باطاي ميدياتيك ولا تكذب على الناس ولا تروح تخضر الشعب نتاعك، يعني الشعب المغربي الجريح، تروح تقول له رانا ربحنا الجزائر وسيدنا شرب لاتاي في وهرن والكلام يعني الكلام الفاضي، الكلام يعني الكلام الفارغ اللي ما عنده حتى معنى، يعني يحكي حتى الغدوه. الهضره راهي باطل، الهضره راهي باطل. بصح في الاخير كما نقولوا حنا العبره بالخواتيم، العبره بالخواتيم. هذا ما كان. حنا واش رانا نشوفوا اننا حنا اللي ربحنا الاراضي، نشوفوا انك انت اللي صدمت علينا في 63 وانت اللي خديت المخبط وخديت طريحه تاع الكلاب. حتى الملك نتاعك يعني المقبور الحسن الثاني ولد التهامي القلاوي، يعني الله لا يرحم فيها عظم، خرج في التلفزيون تاع المروك وقاعد يهضر على الاسلام وعلى يوم الجمعه وقاعد يبكي كطفله ويقول ان الجزائر راهي تقصف في فيقيق، والجزائر دخلت لك 50 كيلومتر في العمق نحو ايش. هذا كاع كاين، هذا التاريخ لا يرحم. يعني تقدر تغيط حتى الغدوه وتزيد تكذب. التاريخ لا يرحم. يا دي دوكيومون ما تجيش تكذب عليا. الوثائق هذه وثائق يعني ادله دامغه تبين انك خسرت الحرب، تبين باللي الجيش الجزائري مرمدك. هذا ما كان. خديت المخبط في 63. هذا ما كان. كنت حاب تحقر الجزائريين، كنت حاب تحقر الجزائر باسكو ما كانش عندنا جيش. في الاخير خديت المخبط، خديت المخبط وخديت طريحه تاع الكلاب. سي تو سكون فا روتونير. هذا ما كان. التاريخ راح يسجل ان بوزبير هو اللي هاجم الجزائر في 1 اكتوبر 63، وبوزبير ما قدرش يغير الجغرافيا، يعني ما قدرش يغير الحدود، وبالتالي الجيش الوطني الشعبي هو اللي ربح. نقطة إلى سطر. هذا ما كان. والكلام الزايد هذا كلام إنشائي. هذا ما كان. كلام باطل قلت لك. تقدر تهدر، تقدر تحكي على دريس بن عمر، تقدر تحكي على لاتاي، يعني احكي كيما حبيت. أنا واش نعرف الجزائر راهي تتحكم في تندوف وبشار. الجزائر راهي تتحكم يعني في منطقة كبيرة في إيش حتى الآن. واش نعرف أن المزارعين تاع فيقيق كاين فيديوهات يبكيو على الحقول نتاعهم، على لي شون هذه زعما نتاعهم اللي راهي اليوم تحت السيطرة نتاع الجزائر. وهذه مخلفات نتاع حرب الرمال. كنت حاب تفهم ما حمدش ربي على الحدود اللي خلاتهم لك فرنسا واللي سرقتهم من الجزائر.
خديت المقبض على يد سيادك الاشاوس نتاع المجاهدين نتاع الجيش التحرير الوطني. هذا هو التاريخ، هذا هو التاريخ الحقيقي. اللي تحب نكلم التاريخ الحقيقي هذا هو، هذا ما كان. مي تقدر تكذب يعني، زيد كمل تكذب، هضر على لاتاي، هضر على واش حبيت، حنايا شواكركم. هذا ما كان. الجيش الجزائري هو العقده نتاعك. الجيش الجزائري تزوج بك في 63، الجيش الجزائري تزوج بك في 76 في معركه مقاله 2، ونديروا عليها حلقات كل صباح. نعود نحكي لكم على لي ديفات ماروكان. فوالا اون فا فير دي لايف يعني بور لو رابلي لور تروك. مي سي با يعني ماشي بالكذب نتاعك والاساطير نتاعك اللي تقدر تغير الحقيقه. باسكو فو بارلي او بوبل الجيريان، ماكش تهضر مع واحد مضروقي. يعني المروكي ممكن يامنك، تقول له الملك كان في القمر يامنك، تقول له الملك خرج الماتيريال تاعو في الجو. يعني فوز ايماجيني لي ريزيرفوار تاع لي زافيون راهم جايين في الجناحتين تاع لي زافيون، كيف حتى خرج هذا حسن محمد الخامس، خرج يعني في خرج باش يبول في الريزيرفوار. يعني سي دي زيستوار ا دورمير دوبو. قال لك حسن الثاني خرج واسمو محمد الخامس خرج الاخر اون بلان فول، خرج يبول في الريزيرفوار، وهذاك البول تاعو ولا كيروزان. مي سي كوا سي جون لا؟ شعب مقود حقيقة. يعني مراد هادو الناس، مراد. كيف يبول في الريزيرفوار؟ كيف يبول في الريزيرفوار؟ فهمونا كيف يبول. يعني السيد quand vous sortez, ça se voit, c'est des gens qui savent même pas ce que c'est. يعني vous savez que quand يعني un avion quand il est en vol, la température extérieure elle est à moins 50 degrés. يعني لو كان هذا محمد خامس هذا خرج غيالمون يعني باش يبول يجمد à moins 50 degrés يموت. وحتى يبول مع الريح ما كيف البول تاعو يلحق في الريزيرفوار. C'est des questions simples et logiques, mais que le Marocain ne se pose pas. Ah ben on sait que ça vous fait mal ce qu'on est en train de dire, mais souffre en silence. Voilà, il faut souffrir en silence. Voilà. Il faut souffrir en silence, petit Marocain. Voilà, je sais ce que je veux, ce que je dis vous fait mal. Exactement, le hal. Ça leur fait mal, ça leur fait mal. Voilà. Voilà. Mais bon, mais tout ce qu'on dit, c'est vrai. Vous savez, messieurs, dames, il n'y a que la vérité qui blesse. Il n'y a que la vérité qui blesse. C'est ça la réalité. Il n'y a que la vérité qui blesse. الحر. خويا السلام عليكم. وعليكم السلام. صافا ملاح؟ لا لاباس الحمد لله الله يهنيك. واش راك خويا لاباس؟ واش عجبك اللايف؟ والله غير ما شاء الله يا ما صافي بليزير مع الصباح هكذايا. نضحك شويه نضحككم بالكيروزان قال سيري على بركه الله، بل في الكيروزان وقال سيري على بركه الله. هذاك ولاو يضحكوني هذا تالمون خلاص جياحو فريمون ولاو يضحكوني ودوكا يخرجوا شام مسطول يقول لك شام مسطول مسكين. هادو اللي قلتهم انت دوك اللي سيتيتهم انت كاع هادو ما سي دي باسي، هادو ما صراو صافي لونطون في زاني 60 ولا في لي زاني 70. مي واش رانا نشوفوا اكتويلمون؟ او خرج المهدي المنتظر هذاك قال لك يبوسوا في يديه ويعطوا في الدراهم ويبوسوا في رجليه ويركعوا. شفتوا؟ مي عادي جدا باسكو هما موالفين بالبرغواطه هذوك. تعرفهم برغواطه هذوك اللي كانوا يعبدوا الدجاج هذوك ثاني برغواطه. خرج المهدي المنتظر قال لهم المهدي المنتظر. لا الناس مرات شوف انا ما 2026 كتاب عباك بلي عباك عندهم واحد المقام قال لك واسمو المحكمه تاع الجن تاع جمهاروش. انا عارفها. ماشي المحكمه، عندهم المغاره ولا كاينه منها. عندهم المغاره، واحد الغار يروحوا زعما يصليوا فيه والله.
إيه هما كلام واش دايرين، هما دايرين شغل يروحوا لتما يديمونديو ويديروا يديروا لهاد القربان، يذبحوا له، يديروا له، عندهم باش وما مهروش. تهضرش على هادو عباك الشرك بالله خويا العزيز. انا ما انسان متدين خويا، ما تهضرناش على هادو، ماشي مليح. يعني الشرك بالله هذا خويا العزيز، فهمت؟ ما تهضر عليه ما ماشي مليح خويا، فهمت خويا لا لا الحق؟ بصح قال لك اللي دينونسي الكفر ولا الشرك ماشي كافر وماشي بيان مشرك. سور، مي فوالا، مي حنا ربي يهديهم، يعني هذا الشرك حنا بالله خويا العزيز. ندينونسيوهم، حنا اه نكشفوهم للناس يا خويا. اه اما كان حنا الحمد اه لله هما عندهم، شوف، عندهم تانيك الموسم تاع سيدي بوكيلوط، تعرفوا موسم سيدي بوكيلوط؟ هذه في عارفو اسفي، في اسفي عندهم واحد الموسم. المراه اللي ما تتزوجش تروح لتما ترمي الملابس الداخليه تاعها باش تتزوج. عطيت له والله اسم شباب عطيت له اسم شباب سيدي بوكيلوط. سيدي بوكيروط، يروحوا يرميو تما الملابس هكاك. ما شعب مريض. عندهم هذاك ثاني الموسم تاع سيدي امغار، هذاك سيدي احمد امغار، باش كيفاه سيدي عبد الله امغار. اه تما اللي اه العام اللي فات كان واحد طفل مسكين 13 سنه في عمره، طربقوه تما، يعني داروا له اغتصاب جماعي. لا لا شفت واحد تانيك واحد الفيستيفال هكذا يديروه ومن بعد مع الاخر كاع على واش الفيستيفال هذاك باش يزوجوا هذوك لي زومبافير، لي بيتوفيل هذوك لي زومبافير يتبعوا دراري اه هكا على بال يزوجوه معاك شي واحد هكذا يقول لك زعما سوا ديزون هذاك اللي فيرج جديد في الصنعه، يجيبوه له كدا يعطوا له نصيب تاع دراهم والسيد يخلص دراهم هذاك بوشكاره هذاك يخلص المريض هذاك. يخلص. اه شوف، ربي يزوجوه. ربي يهديهم. شوف، شعب مريض، شعب يعني متخلف حقيقة. يعني كي تشوف هذه الأشياء ربي يهديهم، هذا ما كان. ربي يهديهم خويا العزيز، هذا ما كان. مي ربي على نحكيو على هادو الخرافات تاعهم، يعني باش الناس ما تدوخش. شوفوا كي يامنوا ان عندهم الملك تاعهم في القمر، ولا الملك يخرج يبول في ريزرفوار، ولا السبع يشوف الملك تاعهم يركح له. يعني تو تي بوسيبل معاهم. ناس مراد ما راهمش شعب مسطول. ماشي واحد اللي نورمال. يكون مدمن، واحد اللي يكون مدمن على المخدرات، دائما يدير مخدرات يامن كلش. يولي عايش في ما الوهم. تستغرب يعني مع هذو المعارك كيفاه. الشعبي ها ولا عايش، الشعبي واش ولا عايش تقول؟ في الوهم. ماكش تسمع فيها. اي عايش في كل، هي من كلش. عايش في هما الوهم كيقولوا الشعب لهم، عايش في الوهم. يقولوا لهم في 63. اسمع مليح، قال لك في 63 حسن دو لحق حتى الوهرن، قال لك شرب لاتاي في وهرن، وقال نو احنا رانا خاو مع الجزائريين نعاودوا ولا قولوا كي وكاين يحكيو. كاين ديسكور يا اخي، وكاين ديسكور في اليوتيوب، ديسكور تاع حسن الثاني أو يهضر ويعاود قال لهم باللي انا بالي هضرت ميزاجين. عليه، هضرت عليه. آه. ماشي غير هذه، كاين هذا، كاين دي تيمونياج ديسكور تاع خصو غير الاسره كيما هضر. تاعهم. كاين كان يبكي كطفله، كان يبكي، كان كان يبكي يبكي ويهضر. آه كان يبكي ويهضر لك بالسونتيمونتال. قال لك حنا رانا مسلمين وماشي مليح الحرب. انت اللي صدمت عليا، ما كيف رانا مسلمين؟ اليوم ما تفكرت اليوم الجماعه والمسلمين وكاع، انت صدمت عليا. انا مازال الجرح تاعي مازال ما برا من حرب التحرير. اكزاكتومون. عندنا اكثر من 800 واحد اللي مات في هذيك الحرب هذه، الناس يقولوا ما على بالكش. 800 بيرسون ماتت، ربي يرحمهم، شهداء عند ربهم يرزقون. 800 بيرسون، والاغلبيه الساحقه نتاعهم ماتوا، يعني ماشي ماتوا في هما يحاربوا، ماتوا تبحروا. الماجوريتي الناس تبحرت في الصحراء، ما يعرفوش الصحراء. يعني جاو لي فولونتير من كل ولايات هابطين البشار وتيندوف وكاع. باسكو ما كانش عندنا ارمي الماجوريتي اورغانيزي. تاعهم ساكن تبحروا ماتوا بالعطش. مات واحد مساكن ماتوا غير بالعطش، تبحروا في الصحراء. مازال ما اورغانيزيناش فوالا، الارمي بارك تاعنا الله حنا. فيك خويا الحر. ندير لك متابعه ميرسي خويا، خويا يعطيك الحر، سيت ان الصحة. غران بليزير. بون كونتينياسيون، كمل مليح، فوالا يعطيك الصحة، بون كونتينياسيون. صحيت فرصه اخرى، صحيت السلام عليكم. صحة، شكرا. فوالا دونك صحيت. دوك هذه يا خوتي العزاز، دوك حنا اوني لا بور ديبانكي يعني هاد الكذابين هادو،
اي اون سرا توجور لا بور لي ديبونكي. هذا ما كان. حنا رانا دائما على ما نتعداو على حتى واحد. اي واحد اللي يكذب على الجزائر ولا يطاول على الجزائر يلقانا دائما في الطريق تاعو. هذا وعد مني. وهذا ما كان، ونكتفي بهذا القدر. في